Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩumanĩa kĩko kya Mũsumbĩ William Ruto kũtũma nzangili kya vinya kũlua mbũmbano na ene nthĩ na mũno makanisanĩ. Ũneeni ũyũ ũyũka ĩtina wa athaithi kanisanĩ ũla ĩĩ wa PCEA Kariobangi North kũtũĩkĩw'a nzeve ya kwĩtũkya methoi. Kavindanĩ kau Gachagua nĩwamenda aatĩĩi make na ngalĩko ya ũlei maikalulutĩkw'e nĩ syĩko mbathe sya silikalĩ, ayasya kana mũũngamo woo nĩ kwovosya nthĩ ya Kenya. Osea Kĩmanzia na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ wa kũtũnga mũvea kanisanĩ wa PCEA Kariobangi ya ĩũlũ, ĩtina wa kwĩthĩwa kyama kyake kya DCP kĩnasindie kĩvĩla kya ũ-MCA Kariobangi ĩĩ ya ĩũlũ, Gachagua nĩwambĩĩa na kũtetea kũsindwa kwa kĩvĩla kya ũmbunge Mbeere ya ĩũlũ, ayasya kana kyama kyake kya DCP kĩnaĩ na mũteti kĩlio mbungenĩ kĩĩ, aithingĩlĩĩla kana nĩmeũkwatĩanĩa na kyama kya Wiper kũtetheesya kyama kĩĩ kya DCP kũkwata ivĩla kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ĩno ya Ilovi ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. DCP haikuwa na candidate Mbeere. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North, tukashinda. Narok Town, tukashinda. Kisa East, tukashinda. Purko, tukashindwa kidogo na Magarini. Mbeere mimi nilienda kusaidia DP. Na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. DCP is a party for Nairobi, na hii ndio chanzo ya siasa yetu hapa Nairobi. Na sisi tumepangana vizuri na kiongozi wa Wiper ambaye ndiye amekuwa akisaidia ODM hapa Nairobi. Tumekubaliana kiti cha gavana kitachukuliwa na DCP. Kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP. Kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17, kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16. Kavindanĩ kau, ũthaithi kanisanĩ wa PCEA Kariobangi ya ĩũlũ nĩwatambaĩka ĩtina wa athaithi kwĩkĩsw'a nzeve ya kwĩtĩkya methoi, vala Gachagua ayumanĩa kĩko kĩĩ wamũweta mũsumbĩ ta ũendee na ũtũmĩa vinya kũlasimĩthya ene nthĩ kũtw'ĩka aatĩĩi make, kĩndũ kĩla ũkwasya ta kĩũtuma mũsumbĩ endeea kũmenwa mbeange nĩ ene nthĩ. Tumefika pahali katika Jamhuri ya Kenya ambayo William Ruto anataka kulazimisha sisi kuunga yeye mkono kwa nguvu. Ametuma wahuni na polisi ati wapige watu wa Kariobangi North kwa sababu hawakuchagua mtu ya UDA. Hakuna shida. What I can tell you, William Ruto, let me give you free advice. You are radicalizing the Kikuyu nation. And that is exactly the mistake mkoloni alifanya. Vile alipiga hii watu ya jamii hii, ndio walimkataa zaidi. Kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii inakuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Ĩngĩ, Gachagua nĩwosa ĩvuso ĩu na kũkũlya aatĩĩi make na ala ma ngalĩko ya ũlei kũlea kũlulutĩkw'a nĩ syĩko ii mbathe sya silikalĩ kwa kwĩthĩwa mũũngamo woo wa kũtetea Kenya wĩ o vo. Kwa hivyo msitishwe, msihangaishwe, muvumilie. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi.